Demsora Kochusorani Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarmani manjakmungo khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. O pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 8 family ni 22 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sowi naharkha candidate Dhirendra Debbarma. Tipra Motha long live! Bubagrani thansani mario phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mario phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Demsora Kochusorani Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarmano karwibo manjakha bodolni tei kubun adongrok, abo hai kheno manjakha kwbangkuk lukurok. Sora, Kochusora o phaisok paijak, chini borom gwnang MDC ni nogo, taklaini bo Demsora Kochusora ni candidate. Kai chini bubagrano hamjagwi o jaga o tini chini Tipra Mothano hamjagwi 8 family ni 22 voter Tipra Motha o join khaikha. Borokno chwng bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi kha bai khuk bai lamsogo. Tei omo hai program, joining program mane chwng sara Tripura o joto media cover se khaisugwi maliya, mane aswk khe joining program choli tongo. Tabuk thik 2ta bajai tongo. Chini ADC amchaini joto constituency no sal brum brum no norok sakai poito khaigra, norok video ni bising nugwi mannai. Joto kendro o no joining program choli tongo. Asa khaio chwng 17 tarikh o chini Tiprasarokni je naharmung o dophano banchirinani, o hano narwknani, abo chini o hani Tiprasarok tak jehetu thansa wngkha, chwng chini o hano chwng surokshit khlai manani hai khe chwng uansugwi samung khai tongo tei biswas khaio chini Tiprasarok o lamao bubagrani lamao no himlainai tei phainai salo chini Tiprasa dopha mwthangjak sinai. Jotono hambai, o jagao chwng joto report nabai khe chwng oro booth wise chini block committee ni joto president rok borok oro bongni report submit khaikha. Chwng saimankha 70% chini bubagrani logio, ebong chwng chini bubagra o jagao chwng kwbang margin bai khe kwplai wngnai, 2021 ni slai teibo kwbang margin bai chwng kwplai wngnai. Bubagrani thansani mario phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum chini khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল।